Mape ko apo nanglodun apelo, chorolo ko. Aphan kachingchoi aphan pu Sikkim pen nanglodun. Tum tangte ta jat-et, chula dap thurai chesik-et si non ke kepar aphan si dampo pulo. Sob packing ta ready lamlo, nai sob ready lamlo. Anparke non ke netum dak pen bar si SMT dampo, bus pen si dunpo. Ke bus pen tengko, train pen si dampo. Flight pen kedamji pu sami apor ton mati flight dun nong dalo. Train pen si dam nangkok dei. Ke mo next time chetong thu nang Sikkim lo ya. Masi bar po itu nangpaklang mo. Bus tenang let si bag kethap lo, Hangsong. Itum non bus stand alongsi, SMT bus stand lo. Ticket anet si panelo. Non 23, 24 seat number, Siliguri ke 9:30 pute 2:30 lason nang le dampo. Si kono nang bus thap. Anke bus along-etlo, bus number ke 23 pen 24. Sana bus. Ke hadak si. Itum inut theklong lo ko hang si. 23, 24, 24, 25, 26. Sedang lo kedampo. 9:30 dampo, 9:30. Sikkim pini ke bye bye. 9:30. Siliguri nangle rok pen, anchodet, ajatdet, anke toto pen sedam bom lo NJP, hadak train ke 5 o'clock pen apotsi, train ke kapli masi dam bom lo. Traffic ke jam so kali. Lasi mo hadak NJP le rok pen nangpaklang. Anke netum NJP nangle lo. Anparke train kahong aphan kedampo. Ketong lo train. Asapso lo. Ha. Bus. Sikkim pen kevang a-bus ke late so kali, traffic jam alongsi dopo. Anparke anchodet ajatdet lo. Toto nangdun lo. Traffic jam. Inut dam traffic jam, inut dam traffic jam. Pura Siliguri round si ghuri nangkok masi late hui lo. Ke, nang ke asapso lak hui lo. Pini, pini lo pupo. Pini detlo. 15910. 15910. Lasi non ke netum platform number 1A alongsi doji pu. Lasi hadak si non dam bom lo, hai pen hai ni. Hadak ketok ateng pulote 5:30 pusi puta pine pute khedetlo. Train alam bidang mati di lasi pale sedak po pulo. Lasi mo hadak lerok sing bom nang po. Anke nangtum NJP, lagi NJP station. Lasi tame train nangle lengko si mane apor chokchit apor nangle dunlo. Netum ke ning biong seta. Koson ne train late po bon, ajat po bon, bulok si kamatha sitame, non mang chokchit le. 5 apran nangle chitlo. Anke netum railway station nangle-etlo. Apor ateng si nangle dunlo, first ko ke late tik koma pulo, traffic jam along u. Ke ok tu ke tuk, tuk, tuk pulo, time si lang. Ok pe to ti ni, jongsi right time pulote 4:30 ke train nangle-etlo, 5 ke departure mati. Ses lo itum ke ini so tame, customer arnam kerap pen lo. Apor ateng nangle dun chitlo. Ko non mang train nangko 30 minutes late detlo. 15910 bo. Lasi mesen lo. Chong dun longlo lo ke. Lasi mo train dun longlo pu tengko mo nanglang ko non ke netum platform ko. Lasi mo pen lo pu teng mo. Non ke kai non stop lo. Netum nangdunji a-train amat Assam ke 1 hour 15 minutes late. Netum non ke 5 o'clock 5 minutes, 4:55 lo. Ini expected time ke kala 6:05 si nangleji pu. Netum non ta nangji ke 1 hour 5 minutes. 1 hour 5 minutes aning on abo. Netum pachu sonthon lo Diphu pen ma ta kan late, 2 hours late. Ke non bang talang ko 1 hour tinghong ko. Non 1 hour tinghong der besi nang. Ita sure kalilo. Mo kan tong le tulang le lage chin delo. Ma so si chini. Itum nang train station nangle pen kachong pen non train nanglelo. That's S6, 27 and 30. Train nangle. Itum mane train station nangle pen chonglo, train nanglelo. S6, 27:30. Train along alo, train along alo, non train chethap-etlo alo ne hai. Ne hai. Itum non thong ke banghini ta athak chelong loklo. Ta bang nangji pidet sitame a-seat number chelang pame masi non ke chelong ba. Itum bi belong non ke. Lasi penap lote Diphu chelepo. Si mo lerok si paklangpo, train along apot ke paklanglo, ekdom lak chiklo. Ketong pen ajat pen masi non ke garam garam bolo, roti khana hai, roti, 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 roti. Pen ko si non mejang pipo. Mejang pipo ke penap anta pada kili han kili han si pipo. Excited kolo. Pen non ta koson nanghong pen non ke wala convocation apot pen ke lang pen non ke bang si. Ning kelo, penap le apor teng isi, duty chilo nangji ajatji. Isi mo penap le chetong penap, an lo, good night, bye bye. Anke itum Diphu nangletlo, train pen sonlo, mehai tolo ke. Hai. Nangletlo itum. Ke nepei pen nik sang sang nik, nik lo. Nepei ke lake. Oh, lake. Sana nanglepo. Ke non ke itum hem dampo. Hem dam to, hem dam te nang sunu dam te ajat det te duty chidun nanglepo. Lan lo kam ke. Lasi non la alam ke 6:38 si nangle nangji pulo. Sitame late detlo. 8:22. Apor do angbong man si chai just nangkokpo non. Sitame lo, haladak a-program kedamji aphan arta mane chun pame, non nangle lo. Anparke avelo, Sikkim pen ne kedamji pen ne ta kiji aphan anchotlo. Kecharli nat pen pen ke tang pamelo. Kenangsot akam. Kenangsot ke tanglaplo. Non abang ke hem damsi arnam aphan ro dam na. Hem lerok si angko. Paklang tu. Nanglerok si pen dampo. Apa namanya, Mas? Ke dak lo. Nanglet si. Oh. Kethang de mang chele rok dum mesen. Oh, si jangtang. Ale dang ya dang si dum melo ya sita. Kami. Nangli chelo na mesen mesen. Mesen mesen. Okay. Laso video abang ye wala video to mera hometown dikhane ke liye. Plan lo. यही है हम लोग का hometown. Nangke hem nangle-et ajatdetlo. Lakpiklo. Nangke mehang chimur ajat nangpo, fresh ancho. Anparke duty chedam nangpetpo. Lasi Sikkim kedam vlog apot ke. Ayo, lamen sing tan kok. Bye. Lo vek lang tuan ta churol. Arlo. Non ke ne hem Sikkim pen vangdet si hem nanglerok, nanglerok pen ne kelongdun anong ya hui kepaklangji aphan lo, hem atum an dolap lo ke. Hem dolap lo. Lasi lang, lang auto. Labang medal lo. Medal. En, en lo lang. Kela so, so. En de non po. Parke lo no. En de to chok ke. Hello. Urmi Sikkim University along MCA a-course patang pame si sir anong ke kelongdun. Amahai pen kedun ke-endun. Nanglerok pen ako hem along, Diphu hem along kevan si nangpaklang. Nanglo sir anong ke ya. Ne men Ram lo. Hirjume pen. Roommate Teron Milik. Kadak lo. Penang ke. Penang ke halason gown ma avedet mati. Roommate si netum family pen aron hem lagi thap long chenglo. Anko master ta ke-un chenglo. Lapen ko sir anong ta kelongdun chenglo. Namai certificate. Family pen ke. Certificate lo lagi. Alo. Sir anong ta roommate ron dak tok pamelo. Non Diphu hem along nangli pame si. Certificate lo lagi. Sir anong pen lang. Sir anong lang. Okay. Arnam hirjume Hemphu Jisu kanghon pensi lalo. Anpar, netum hadak punu along kedam ahut, halaso video along ta theklonglo je, ladak pini nangpidunji pu tame hadak paklang pedetlo, lasi nonsi dak nanglang pinlo. Nepo pen nepei aphansi kevan nanglodun, lasi ahormu ke long paklang to. Jo, lahenlo kachu-um ape, korpo nanglodun ape lo, choro lo korpo. Lahai ape nanglodun apo. Nepo. Ke, nephan ta Sikkim pen runme lapen amehai, ha Sikkim runme nong-e kechen, ser nong-e kechen ahut. Hala dak runme aphrang phrang kedam cheng ahut kedo kethakdun, penang kerapdun. Korte Molsing Ingti lapen Premson Ingti atum. Sikkim pen apuni aphan tame la muffler ta nanglodun jo. Peme su kali. Lahelo jo ne non charvak leplo. Lapen angko choi ta nephan, kachingchoi aphan pu Sikkim pen nanglodun. Achoi ta lahelo jo. Peme su kali choi ta. Lasi korte Molsing Ingti lapen kene Premson aphan sitame choro parpiklo, runme aphan hadak kerapdun kadokave kesung kinu ta kelanadun. Lapen hadak keporhe pajudun long pame. Alangtum ta kecherak kechedundun apotsi, alam aphan ta kero pilo, pen alangtum aphan ta kero pilo. Laso achoi nanglodun mate ning karongpiklo. Mena achor aphan nanglodun, nephan ta nanglodun apotsi. Non dak, laso achoi ta non hene. Runme aphan ta choro parpiklo. Runme ta la-an keporhe chepaduk pen alang master chepatang along peme angthik dut pen, ahokpet pen klemdunsi. Non master chepatang along pen nong-e ta kelongdun. Choro lo, aphrangsi Arnam aphan choro lo, lapen runme aphan ta choro lo. Alang kacharli asat do, chepadukpiklo, seta asat do-an pen ta Hemphu Jisu pahaidunsi, Sikkim an charlidun long pame lapen patangdunsi ser anong-e van longlo. Lapen alangtum ser anong-e che-en dam amehai pen banghini damlo. Pen hadak kanghongkok atum do, korpo Molsing Ingti atum. Hu kecheng ahut pen ta latumsi dengdunlo, kedo kethak, pen kedo, pen kenangji ason an kethandun atumlo, latum aphan ta choro lo. Pen ako non lapi sitame nanglodun apot ta, choro parpiklo, Sikkim pen nanglodun ape lo lake korpo atum. Choro lo. Hello, bang ke. Hello, ke. Ngan pensi convocation of vlogs ke nonsi pajutkoklo. Nangliplo, hormu chepaklanglo, kadokave ta dorap talo. Chalo bang ke. Bye. Choro lo, Hemphu Jisu aphan si kero pilo.